nyei ziangh hoc za'gengh ndau wuov hnangv jienv hnangv jienv daaih, zunc jienv daaih. Naaiv benx nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh yie njaaux. Naaiv benx nqa'haav laai norm hoc-dauh ih ndorm yie duqv njaaux. Liuz yiem yie njaaux ziangx liuz, mbuo ging nyanc hnaangx hitv kuonx liuz, mbuo aengx maaih yietc norm hoc-dauh oc, se gorngv taux domh mienh caux fu'jueiv nyei jiu tong. Domh mienh caux fu'jueiv nyei jiu tong naaiv mbuo oix hoqc hiuv norm benx nqa'haav laai nyei hoc-dauh. Yie a'hnoi duqv gorngv taux biaa nyungc nyei waac hnamv. Yiem deix biaa nyungc naaiv yie duqv gorngv taux yietc nyungc hnangv. Yietc nyungc hnangv se benx orn hnyouv waac. Orn hnyouv waac liuz mbuo nyei ziangh hoc ga'naaiv nzengc mi'aqv. Liuz ih ndorm yie oix zuqc aengx zorqv a'hnoi dongh wuov nzengc njiec nyei wuov deix wuov aengx japv daaih aengx borqv jienv ih hnoi nyei. Hnangv nor maaih deix yie oix zuqc aengx zorqv cuotv yiem meih mbuo nyei sou naaic maaih nyei, mv baac yie njaaux nyei naaiv mv duqv aqv, mv haih gorngv muonc aqv. Nor yie japv cuotv camv norm nyei, liuz bun mbuo haih duqv nzoih nzengc deix biaa nyungc nyei waac hnamv. Liuz mbuo nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax, naaiv deix biaa nyungc nyei waac hnamv bun taux mbuo ganh caux mbuo nyei taaix-doix naaic dongh haaix nyungc. Orqc, mbuo jouh Tin-Hungh dorh jauv mbuo, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Yie mbuo dor-ziec meih oc. Yie mbuo maaih nyei qaqv se Tin-Hungh bun daaih. Yie mbuo maaih nyei qiex yaac Ziouv bun daaih. Yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yaac Ziouv bun daaih. Maaih ziex nyungc benx cuotv daaih caux yie mbuo caangv jienv yie mbuo nyei siang-longc, aengx nimc yie mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac yie mbuo mv ndortv hnyouv lorqc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo aengx duqv zoux longc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih maaih jangx daaih gapv zunv nyei naaiv hoc hiuv zipv lorz Tin-Hungh nyei cong-mengh. Ziouv aac, meih dorh yie mbuo bieqc hnyouv meih nyei zien doz, tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux dongh yie mbuo horpc zuqc hoqc, horpc zuqc zipv, horpc zuqc dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Tov Ziouv ganh longc yie benx meih nyei jaa-sic douc meih nyei waac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov biaa nyungc waac hnamv, biaa nyungc waac hnamv. Mbuo duqv hoqc taux gorngv da'yietv nyungc se mbuo oix zuqc maaih orn hnyouv nyei waac. Liuz a'hmuangx mbuo hoqc taux orn hnyouv nyei waac, yie yaac bun nyungc baav za'eix mbuo. Yie bun nyungc baav ndau wuov nyungc zeiv za'eix mbuo, liuz mbuo aengx dorh mingh longc, aengx dorh mingh corng maaih camv nyei lorqc, yie mv duqv gorngv. Aengx maaih deix mienh muoz duqv hiuv nyei, mv baac yie bun deix nyungc zeiv mbuo dorh mingh longc. Liuz wuov da'nyeic nyungc waac hnamv maaih se benx kuv ziangh hoc. Kuv ziangh hoc, Meiv Guoqv nyei waac gorngv quality time, naaiv se benx kuv ziangh hoc. Kuv ziangh hoc ninh maaih eix leiz taux hnangv naaiv. Kuv ziangh hoc se maiv zeiz kungx yiem hitv fatv doic hnangv, mv baac benx ceix hnamv, ceix hnyouv qaqv, dengv doic, hinc hnamv bun doic nyei qangx. Naaiv se benx longc hnyouv muangx caux taan hnyouv bun doic yiem jiu tong nyei qangx, lomh nzoih juangc jienv caangh laangh taux setv jeiv nyei sic, hmuangv doic nyei jauv-louc, fai yiem naamh njiec nyei qangx. Kuv ziangh hoc naaiv mbuo i hmuangv qiemx zuqc mv nyungc qangx bun mbuo. Maaih deix mbuo zoux gong camv daaih, mbuo za'naaic bun mbuo nyei qangx mbuo yiem gong gauh camv, fai yiem bun ziangh hoc yiem zornc zinh nyaanh nyei jauv gauh camv, fai bun ziangh hoc a'nziaauc doic gauh camv, fai bun ziangh hoc dongh wuov mbuo oix nauc nyitc nyei jauv, hnangv mbuo maaih deix guenx taux hopv diuv hopv ndie fai guenx taux a'nziaauc doic mingh nziaauc fai guenx mborqv ndau wuov golf fai guenx mienz ga'laanh nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo za'naaic dorh mbuo oix nyei jauv daaih yiem nza'hmien maengx mingh. Liuz aeqv, bun ziangh hoc mbuo ganh fai mbuo nyei a'nziaauc doic gauh camv mbuo nyei auv fai mbuo nyei fu'jueiv. Aeqv, mbuo za'naaic piatv naaiv kuv ziangh hoc. Kuv ziangh hoc dongh longx jiex nyei qangx, kuv jiex nyei lai-hnaangx, haaix nyungc benx haih ceix mbuo nyei wuov, mbuo mv dungx dorh daaih njapv jienv mbuo ganh longc. Dongh wuov mbuo hnamv jiex, mbuo guaax hnyouv jiex se mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cai-doix, mbuo horpc zuqc bun ninh. Maaih dauh Janx, ninh ndau wuov gengh maaih zinh nyaanh camv gau. Ninh benx butv-zoih mienh, dongh daaih jiex wuic nor mbuo haiz jiex, ninh benx Janx-Kaeqv. Ninh maaih yietc norm domh biauv hlo gau. Ninh aengx maaih i norm ndau wuov a'hnangv-poux, fai mbuo heuc ร้านอาหาร, gengh hlo haic. Ndau wuov nyei za'eix nyei jauv gengh wangc gau bun ninh. Ninh aengx maaih ziex jaax ndau wuov BMW, Mercedes-Benz. Liuz ninh dangh nyei lorh-gaeng naaic mv zeiz zaangc nyei lorh-gaeng hnangv yie nor, ndau wuov dangh nor. Ninh za'gengh benx ndau wuov nyei jaaix haic nyei lorh-gaeng hnangv ndau wuov heuc Rolex. Dangh nyei buoz-ndoqv nzaeng yaac gengh benx jaaix haic nyei. Ninh nyei biauv yaac tengx duqv longx gau. Ninh hnangv nor zoux, ninh maaih zinh maaih nyaanh daaih ninh za'naaic ndau wuov nyei duqv doic aqv. Se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh naaic, doic lorz mbuo, mbuo mv zuqc mingh lorz doic. Doic ganh daaih lorz mbuo, mv zuqc mbuo maaih doic camv aqv. Ninh bun ziangh hoc ninh nyei doic caux jienv ninh nyanc, benx nyanc orv hopv diuv. Ninh nyei qangx naaic ndau yaac aengx mingh ndouv zinh, maaih zinh nyaanh daaih ndau wuov nyei, mv dauh heix taux jomc, weic zuqc mbuo ndouv ndortv, mbuo yaac aengx maaih za'eix bung bieqc. Ninh hnangv nor mbienc nyei mingh, mingh ndouv, mbienc nyei mingh longc ninh nyei ziangh hoc. Lungh muonz ninh nyei auv faaux coux gueix ninh nyei nqox nyei nzomc dauh, hungh kungx wuov. Ninh auv ndoqc ndoqc nyei, hnyouv huaang jienv faaux coux gueix. Aeqv, ninh nyei nqox qaqv dorh zinh nyaanh mingh hnangv nor longc. Aeqv, setv mueiz daaih, ninh auv hnyouv huaang hnyouv ndoqc, lorz ganh dauh daaih gueix div ninh, weic zuqc wuov norm nzomc dauh kungx mi'aqv, mbuo nyei hnyouv kungx mi'aqv. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo, mv gunv mbuo duqv jiem duqv nyaanh maaih za'eix ndongc haaix longx, mbuo ndortv hnyouv qaqv, mbuo ndortv hnamv, ziex nyungc longx nyei jauv maiv maaih eix leiz bun taux mbuo nyei maengc aqv. Liuz wuov dauh lov, nqa'haav ninh aengx maaih ปัญหา zunc. Ninh aeqv, jiez gorn mingh ndouv zinh. Jiez gorn mingh ndouv zinh, ndouv gau maaih muonz nor, yietc muonz lungh njang, ninh ndouv ndortv i norm ninh nyei ร้านอาหาร. Liuz aengx ndouv jienv mingh, ninh nyei lorh gaeng la'haaix ndouv ndortv nzengc, buoz-ndoqv nzaeng la'haaix ndouv ndortv nzengc. Setv mueiz daaih, ninh ganh nyei biauv wuov aengx ndouv ndortv nzengc. Liuz ninh nyei รถ yaac ndouv ndortv nzengc, ziangx mv maaih รถ nzuonx, oix zuqc doic ganh dauh bungx ninh nzuonx ninh nyei biauv. Hnangv nor zoux zunc. Yietc norm cing-gen yietc norm muonz hnangv, i norm hnangv-poux ndouv njang mi'aqv. รถ ndouv njang nzengc, lorh gaeng ndouv ndortv nzengc. Mbuo nyei biauv wuov, biauv maaih hmuangv doic yiem jienv wuov, benx ganh dauh nyei mi'aqv. Nzuonx mingh oix zuqc mbuox auv caux hmuangv doic mbenc ga'naaiv biaux cuotv aqv. Naaiv biauv benx ganh dauh nyei mi'aqv. Setv mueiz daaih hoic ninh ganh oix zuqc mingh biu jouh ndortv daic. Mbuo ndortv hnyouv qaqv weic mbuo maiv duqv ceix hnyouv qaqv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz aqv. Liuz mbuo mv bun longx nyei ziangh hoc mbuo nyei cai-doix, aeqv, mbuo zorqv ziangh hoc bun mbuo ganh, bun mbuo ganh fai bun ganh dauh, bun a'nziaauc doic. A'hmuangx maaih deix mienh naaic taux fu'jueiv hlo daaih cunv dongh mienh fai mv muangx dongh mienh njaaux nyei jauv naaic, mv deix naaiv yietc zungv yiem mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor dorh ninh mbuo, mbuo hnangv nor bun kuv ziangh hoc ninh mbuo. Mbuo i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc yie ganh yie duqv dorngc yie nyei m'sieqv dorn camv gau. Yie dorh ndau wuov nyei a'nziaauc doic nyei jauv, dorh yie nyienz กีฬา nyei jauv. Yie yietc dauh zinh ndaangc mbuo nyei ziangh hoc yie oix haic nyienz ndau wuov lorz nzox baaux nzung, fiev nzung, yie oix haic. Liuz yaac maaih hnyouv tengx mienh muoz, kungx mingh tengx mienh camv, tengx mienh camv, tengx ganh dauh hnangv. Yie nyei auv yiem biauv dingx jienv hnyouv ziex nzunc weic ndoqc yie. Yie nyei fu'jueiv yaac ndoqc yie. Nqa'haav yie bieqc hnyouv daaih taux naaiv norm dorngx liuz yie hoqc bun qangx yie m'sieqv dorn. Ih zanc yie zoux nyei gong zengc njiec nyei qangx, yie mbuo mingh haaix, yie mbuo i hmuangv oix maaih buonc juangc jienv mingh. Liuz yie maaih nyei ziangh hoc yie oix bun nzuonx yie nyei fu'jueiv. Se gorngv mv maaih ziangh hoc caux ninh mbuo, yie yaac ndau wuov caux ninh mbuo jiu tong yiem ganh norm dorngx. Naaiv meih mbuo oix zuqc mbenc nyei. Mbuo qiemx zuqc haiz kuv ziangh hoc bun mbuo i hmuangv. Naaiv mv norm wuic se nziex haih benx yietc norm qangx dongh naaiv hnyangx aav lamh dorng aqv. Naaiv bieqc ndau wuov 12 hlaax aav lamh deix dorng aqv. Nziex ih hnyangx naaiv dongh mv norm qangx bun meih mbuo i hmuangv haih duqv daaih lengc lengh nyei bun kuv qangx doic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mv dungx weic naaiv hnangv, nzuonx mingh mbuo aengx oix zuqc lorz qangx daaih bun mbuo i hmuangv zueiz jienv za'gengh taan hnyouv bun doic. Meih gorngv meih nyei hnyouv oix mbuox yie, yie gorngv yie nyei hnyouv oix mbuox meih. Haaix nyungc hietv hnyouv nyei jauv, haaix nyungc benx mun hnyouv nyei, mbuo domh nzoih juangc jienv gorngv, juangc jienv taan cuotv daaih. Se gorngv mbuo mv bun nyungc kuv qangx doic, ganh dauh haih bun mbuo nyei cai-doix duqv liuz nor, mbuo nyei cai-doix jiez gorn namx hnyouv mbuo. Da'nyeic, da'nyeic norm horngh hnamv se benx ndo wuov kuv ziangh hoc. Da'faam, weic mbuo, mv zeiz da'faam, borqv jienv ninh, weic mbuo i hmuangv juangc maengc ziangh, mbuo yaac benx juangc sin, mbuo yaac benx juangc hnyouv, juangc lingh wuonh hnangv nor. Juangc sin naaic, ndo wuov nyei, mv bung mun hnangv. Mv bung yaac zuqc tengx jienv mun deix nyei hnangv, weic zuqc ninh naaic maaih jaan borqv ziangh sin mi'aqv. Zaux mun, gueix ziangh sin yaac tengx jienv ndo wuov nyei douv mi'aqv. Zaux maiv yangh jauv yaac kekv yaac nyauv nzengc buonv-sin mi'aqv. Naaiv mbuo i hmuangv gu'nyuoz juangc maengc ziangh naaic, ninh yietv nyauv taux mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, liemh mbuo yaac fih hnangv nyei nyauv mi'aqv. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh oix bun mbuo benx longx nyei cai-doix naaic, mbuo oix zuqc bun ziangh hoc doic, gengh oix zuqc bun ziangh hoc doic. Maaih deix yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo laaix ndo wuov nyei nyienz jiex laaih jauv, mborqv nqorngv nyei jauv, za'gengh zuqc auv guangc ninh mbuo. Nqox nzengc nyei ziangh hoc, hnoi zoux gong taux hmuangx maaih เสาร์อาทิตย์ caux hmuangx doic aqv. Naaiv dorh maaih เสาร์อาทิตย์ mingh caux jienv doic mborqv nqorngv, auv daaih hnyouv huaang, hnyouv ndongc daaih, daaih maiv haih taux benx cai-doix aqv. Setv mueiz daaih ganh nyei doic aqv, ninh mbuo nyei i dauh nyei doic za'gengh longx gau mv bung aqv. Meih caux yie, meih nyei auv caux jienv yie, jienv nyei auv mbuo benx longx haic nyei a'nziaauc doic. Setv mueiz daaih mbuo nyei longx jiex dauh a'nziaauc doic zorqv mbuo nyei auv mingh aqv. Za'gengh dorh mingh longc zoux auv aqv. Ninh nyei auv ninh leih guangc aqv, zorqv mbuo nyei auv daaih longc. Weic mbuo mv bun longx nyei kuv ziangh hoc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox. Mbuo ndo wuov nyei maaih ziex, mbuo oix zuqc bun ziangh hoc mbuo nyei doic. Mbuo yaac oix zuqc ndo wuov nyei nyunc jieqv doic. Maaih qangx mbuo juangc maengc naaiv gunv mbuo hnangv mbuo duqv hoqc jienv daaih nor, maaih deix mbuo oix mv oix baac mbuo hoqc longc noic. Hmuangx mbuo maaih deix naaic taux gorngv ndo wuov nyei, mbuo nyei cai-doix ninh haih zoux duqv nyei, mv baac zoux hnyouv yaac buatc ninh mv zoux ninh oix mbuo maaih buonc liuc leiz tengx ninh. Se gorngv mbuo haih tengx duqv taux nyei dorngx, mbuo yaac a'hneiv nyei tengx ninh. Se gorngv ninh tengx duqv taux mbuo nyei dorngx, mbuo yaac oix zuqc laanh a'hneiv nyei tengx laanh. Ih hnoi gox nyei ziangh hoc naaic gengh mbuo oix zuqc bangc doic camv nyei. Maaih deix ndo wuov normh mv bieqc oix zuqc bangc ganh dauh, fai m'zing mv bieqc mbuo zuqc bangc ganh dauh. Mbuo oix zuqc maaih noic diev mbuo nyei doic. Yietc zei gox daaih mbuo gengh oix zuqc hoqc longc noic diev. Se gorngv mbuo mv hoqc longc noic diev nor, daan mbuo ganh nyei la'nyauv nyei jauv hnangv, zoux bun mbuo za'naaic haiz maiv jorm doic oc. Mbuo yaac haiz ndo wuov maiv mueiz nyei, ninh mueiz zaamv jienv mingh. Mbuo yaac oix zuqc maaih laanh nyaangc laanh. Se gorngv mbuo maaih longx nyei jiu tong mbuo bun qangx naaic, ganh dauh ninh gorngv waac camv deix, mbuo mv duqv qangx gorngv. Nor mbuo muangx muangx deix liuz mbuo aengx bun qangx taan. M'jangc dorn gauh camv, maaih nyungc zotv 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 jienv hnyouv maiv nangc mbuox m'sieqv dorn. M'jangc dorn zotv hnyouv camv haic weic zuqc zinh ndaangc mbuo maaih joux waac gorngv daaih nziex ndoh zuqc mbuo fai, mbuo loz-hnoi waac mbuo gorngv m'jangc dorn nduoh ndongh forv oc. M'jangc dorn nduoh ndongh forv, aengx m'sieqv dorn mbuo zuqc daaih gorngv doqc gorngv benx. Caux nzengc huv, m'jangc dorn nduoh ndongh forv, m'sieqv dorn caux nzengc huv, tov bun deix nyei joux waac mv dungx ndoh zuqc mbuo, mv dungx nyauv zuqc mbuo. M'jangc dorn mbuo guon hnyouv nyei ziangh hoc guon maaih qangx mbuo zuqc taan mbuox mbuo m'sieqv dorn. Se gorngv m'sieqv dorn benx ndo wuov caux nzengc huv nyei m'sieqv dorn, zuqc tiuv daaih benx ndo wuov longc duqv horpc nyei ndo wuov nyei gaanv. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc kuotv ndau mbuo haih longc duqv horpc, mv zeiz zanc-zanc ndo wuov nyei huv jienv mingh, zanc-zanc lunc jienv mingh, nyauv jienv mingh, mbuo duqv hoqc jienv daaih mbuo buatc taux mv deix dorngx. Liuz yaac mbuo zanc-zanc maaih jiu tong longx. Se gorngv mbuo jiu tong nyei jauv zoqc njiec, แน่นอน gorngv mbuo nyei hnamv oix zoqc njiec bun mbuo nyei cai-doix. Liuz mbuo buatc Ging-Sou yiem 1 Bide 3 zaang 7 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Zoux nqox nyei mienh mbuo gengh oix zuqc hiuv duqv hnangv nor korv-lienh mbuo nyei auv. Maaih deix maiv korv-lienh yaac aqc mbuo nyei auv. Dorh dongh bun hniev aengx bun ninh, haaix nyungc aqc nyei jauv bun ninh. Aengx mbuo oix zipv heng nyei, zipv hungh heic nyei, zoux haaix nyungc buoz-zaux maiv hlopv nyei bun mbuo. Maaih mienh ninh mbuo gengh gu'nguaaz cuotv seix dorh hlo daaih nyei ziangh hoc, haaix zanc gu'nguaaz nzengc nyei ziangh hoc, die hlorpv, die piun, die hnamv. Aav dangh gu'nguaaz nyei suangx-beu ndorn mingh, ninh nyei ziangh hoc maiv kuh hlopv aqv. Yie mingh lorz meih maa, yaac mingh lorz meih maa. Maaih ziex dauh m'jangc dorn dorh duqv fu'jueiv maaih banh zeic, jaaiv ngaengc dorh duqv fu'jueiv cuotv seix yiem lungh ndiev, mv baac mv maaih banh zeic bioux nzengc nyei jauv. Ih zanc maaih deix m'jangc dorn hnangv nor, ninh mbuo kungx dorh fu'jueiv cuotv seix hnangv. Aeqv, ninh mbuo mv goux mv dorh fu'jueiv, aeqv, bun auv ganh liuc leiz. Se gorngv yiem naaiv nyei mienh m'jangc dorn mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx m'jangc dorn, mbuo oix zuqc zoux m'jangc dorn nyei gong. Mbuo benx die, mbuo zuqc zoux die nyei gong. Mbuo benx maa, zuqc zoux maa nyei gong. Mv dungx bun fu'jueiv daaux nzuonx daaih aengx liuc leiz mbuo nyei gong. Maaih ziex dauh ziex nzunc mbuo mv zoux mbuo nyei gong, fu'jueiv bing jienv jatv mbuo. Fu'jueiv bing jienv jatv mbuo lauh haic aqv. Fu'jueiv yaac bing jienv nouz mbuo lauh haic aqv. Mbuo mv hiuv, ih hnoi ninh mbuo hlo gox jienv daaih aqv, mbuo buatc ninh mbuo eix leiz ngaengc aqv, gengh bing ngaengc jienv mbuo mingh aqv. Wuov nzunc naaiv mbuo jiez gorn ndau wuov nzauh aqv, mv baac mbuo zungv mv haih bieqc mingh gorqc mbuo hnyouv nyei jauv aqv. Yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih nyei daux gaux waac. Mbuo mouz laanh mienh oix Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Mbuo dauh dauh mienh haaix zanc mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz mv maaih horpc fim dongh eix liuz, mbuo daux gaux nyei waac benx ndau wuov nyei youx haic nyei qiex, benx ndau wuov nyei mv benx muangx nyei qiex taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh maiv haih muangx, Tin-Hungh maiv haih dau mbuo daux gaux waac. Cuotv liuz mbuo i hmuangv horpc doic horpc jaax liuz, mbuo daux gaux nyei waac cingx daaih benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaic mbuo i hmuangv maiv horpc doic, mbuo oix zuqc gaanv jienv zoux horpc, horpc zuqc tov zuiz, horpc zuqc nyiemc zuiz, horpc zuqc liuc leiz haaix norm dorngx bun ninh horpc, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz naaic ndaangc. Mv zeiz ninh za'naaic torngv jienv mbuo nyei daux gaux waac liemh mv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaic, setv mueiz daaih hnangv nor, mbuo yaac kouv, ninh yaac kouv, weic zuqc mbuo tov nyei jauv Tin-Hungh mv zipv mi'aqv. Baamh mienh zipv mbuo zoux longx nyei, baamh mienh a'hneiv mbuo zoux longx nyei, mv baac Tin-Hungh maiv zipv mbuo zoux longx nyei, maiv zipv mbuo tov nyei, maiv zipv mbuo liuc leiz nyei. Setv mueiz daaih maiv maaih yietc nyungc jaax-zinh, za'naaic nduov mbuo zoux kouv hnangv. Maaih deix gengh zoux duqv kouv gau, zoux duqv longx gau, mv baac setv mueiz ninh mv maaih yietc nyeic. Hnangv naaic i hmuangv gu'nyuoz za'gengh oix zuqc zoux horpc. Se gorngv meih oix duqv siouc Tin-Hungh nyei fuqv, mv dungx zoux ngaengc. Maaih deix gengh ngaengc haic, hnyouv ngaengc yaac hnyouv lengh. I hmuangv gu'nyuoz meih hnyouv lengh bun meih nyei cai-doix, bun cing gorngv meih yaac hnyouv lengh caux Tin-Hungh. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, se gorngv meih doix-dekc yie, yie doix-dekc meih, meih hnyouv lengh bun yie, yie hnyouv lengh bun meih, bun cing gorngv meih yaac doix-dekc caux Tin-Hungh, meih yaac ndau wuov nyei maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh bun i hmuangv naaiv maaih yietc nyungc eix leiz. Mbuo i hmuangv dorng jaa maaih fu'jueiv naaiv, yietc zungv mbuo zoux nyei naaiv weic njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh hnangv. Dorng jaa nyei jauv, Tin-Hungh bun mbuo daaih hoqc hiuv taux hnamv guangc zuiz liuz hnangv haaix nor njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Gorngv mbuo dorng jaa daaih, mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei hmuangv doic maiv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, mbuo piatv, mbuo pioux Tin-Hungh nyei mouz deic, dongh wuov ninh ceix liepc cai-doix nyei mouz deic wuov piatv naaic mi'aqv. Da'faam nyungc waac hnamv, yietc zungv biaa nyungc mbuo gorngv taux, da'yietv nyungc ziangx mi'aqv, se orn hnyouv waac. Da'nyeic nyungc se bun kuv ziangh hoc, benx kuv ziangh hoc mbuo bun mbuo nyei cai-doix. Da'faam nyungc se bun cuotv fai zipv zingh nyeic. Bun cuotv fai zipv zingh nyeic. Zingh nyeic nyei jauv mouz dauh mienh oix duqv. Se gorngv mbuo bieqc wuic daaih naaiv, maaih deix duqv, maaih deix mv duqv, mv gunv hlo faix. Se gorngv dongh mv duqv zipv wuov dauh naaic, ninh zungv haiz gorngv hnyouv deix nyei. Zingh nyeic nyei jauv mv zuqc benx hlo. Zingh nyeic nyei jauv ninh benx ndau wuov hnangv Janx-Taiv waac nor haiz longx nyei, benx hnangv ndau wuov น้ำใจ. Yie mingh taux mienh muoz nyei biauv, maaih deix mienh muoz maiv maaih haaix nyungc aqv, gengh buatc meih mbuo gengh jomc duqv kouv gau, maiv maaih yietc nyungc maaih norm ndaangh-don bun ninh mbuo i hmuangv juangc jienv zueiz. Aeqv, ninh mbuo zuiv daaih bun yie zueiz, yie yaac a'hneiv nyei zueiz norm ndaangh-don. Ninh mbuo maiv maaih yietc nyungc hnyouv, maaih norm za'baengh duqv loz haic aqv. Mienh gorngv ndau wuov gengh maiv jienv tiex-tiex nyei. Aeqv, ninh mbuo buov daaih ndau wuov nyei doz zaah daaih an jienv ndau wuov zaanv. Mbuo buatc zaanv zungv ndau wuov nyei longc duqv lauh haic benx ziex hnyangx nyei zaanv. Mienh muoz-doic doz jienv wuov daaih cunv bun yie. Yie yaac a'hneiv nyei zipv naaic norm zaanv daaih hopv, weic zuqc za'gengh benx yiem hnyouv ndo nyei, benx a'hneiv nyei bun cuotv daaih. Naaic zaanv zaah naaic bun yie maaih mueiz haic, weic zuqc mv dauh mienh za'gengh yiem ninh nyei hnyouv bun cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo mv zeiz ndau wuov kungx oix duqv zipv hnangv. Baamh mienh mbuo cuotv seix daaih, dauh dauh mbuo nyei nqorngv-famv mbuo cuotv seix daaih naaic, mbuo kungx oix duqv zipv, duqv zipv, duqv zipv hnangv. Mbuo mangc fu'jueiv naaic, yietv cuotv seix daaih hnangv, ninh oix hnangv haaix nor duqv zipv maa nyei hnamv, duqv zipv maa tengx ninh, ninh hnangv nor zoux, ninh daaih nyiemv aqv. Nyiemv aqv. Nyiemv aqv weic mbuo, ninh oix duqv zipv mbuo nyei hnamv, oix mbuo qam ninh, oix mbuo fiu ninh, oix mbuo uix nyorx ninh. Liuz ninh hlo daaih nyei ziangh hoc ninh yaac qiemx zuqc mbuo hnamv ninh nyei ziangh hoc ninh deix zoux cunv zoux naaiv zoux wuov nyei, ninh kungx oix duqv zipv duqv zipv hnangv. Fu'jueiv nyei eix leiz naaic ninh kungx oix duqv zipv bieqc hnangv. Ninh mv jangx taux gorngv ndau wuov oix bun da'nqaang bun mbuo. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh maaih norm fiem-fingx gorngv mbuo oix duqv zipv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo taux gorngv mbuo zien-zien nyei hnamv naaic bun cuotv, bun cuotv. Mbuo duqv bun cuotv se gauh longx mbuo duqv zipv bieqc. Ging-Sou hnangv naaic mbuox mbuo, bun zingh nyeic se maaih ziex yiemc eix leiz. Zingh nyeic nyei jauv se bun weic taan hnamv bun doic, jangx doic caux laengz zingh doic. Zingh nyeic se, zingh nyeic nyei jaax-zinh hlo fai jaaix nyei ga'naaiv se maiv longc jienv. Longc jienv jiex se mbuo bun yiem hnyouv cuotv daaih. Longc jienv jiex se mbuo bun yiem hnyouv cuotv daaih. Se gorngv mbuo bun nyei ga'naaiv naaic, mbuo benx dauh butv-zoih mienh, mbuo maaiz ga'naaiv bun mbuo nyei auv, mbuo bun nyei zingh nyeic naaic mbuo daaih naaic ndau wuov nyei zaanv jienv nyaanh, mbuo longc ndau wuov nyei yietc ndorn nyaanh maaiz daaih zaanc nyei mv baac benx bun mbuo nyei auv gorngv mbuo benx ndau wuov nyei zingh nyeic. Aeqv, mbuo ganh aeqv benx ndau wuov เศรษฐี. Aeqv, mbuo ndau wuov nyei m'ndorn nyaanh mbuo maaiz nyei ga'naaiv bun mbuo nyei cai-doix naaic ninh daaih maaih jaax-zinh dongh naaic hnangv, yietc ndorn hnangv, fai ndau wuov nyei 1 mbaatv fai 10 mbaatv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo benx jomc nyei, mbuo yaac maaih yietc ndorn fai maaih 1 mbaatv hnangv. Naaic ndorn fai naaic mbaatv maaiz nyei ga'naaiv naaic bun taux mbuo nyei cai-doix naaic maaih jaax-zinh ndongc 1 laanv nyaanh nyei jaax-zinh. Mbuo bun naaic mangc yiem mbuo za'gengh yiem hnyouv mbenc cuotv bun fai, la'guaih bun yie zoux dorngc ninh mi'aqv, a'hmuangx fai a'hnoi zoux dorngc ninh mi'aqv, yie la'guaih bun ninh longx hnyouv hnangv. Hnangv nor naaic mv dungx bun gauh longx, weic zuqc ninh mv zeiz ziepc zuoqv yiem hnyouv bun cuotv. Za'gengh bun nyei zingh nyeic ninh haih benx ndau wuov nyungc baav ga'naaiv longc, yaac longx nyei. Taux ninh nyei cuotv seix hnoi, mbuo ndau wuov zanv nzunc baav donx baav mbuo nyei nyanc hopv nyei jauv, duqv mbaatv baav nyaanh daaih, siou jienv mbuo, mbuo mv zuqc bun ninh hiuv gorngv mbuo maaih deix nyaanh, mbuo mv dorh deix nyaanh mingh ndouv zinh fai mingh hopv diuv ganh nyungc oc. Siou jienv, ziangh haaix mbuo bingx jienv maaiz yietc norm zingh nyeic bun ninh, taux ninh cuotv seix hnoi fai taux mbuo i hmuangv dorng jaa nyei hnoi fai lengc jeiv nyei hnoi wuov, mbuo maaih zingh nyeic daaih bun ninh, ninh koi daaih mangc, benx mbuo ganh nyei buoz, mbuo ganh nyei hnyouv mingh maaiz daaih, beu jienv, fiev jienv nzaangc cunv bun ninh. Naaiv ninh qiemx zuqc camv nyungc nyei, m'nqorngv-famv oix zuqc hnamv cuotv. Liuz m'nqorngv-famv heuc buoz jaan orv zoux gong mingh yangh jauv mingh maaiz daaih. Liuz aengx mbuo ganh aengx longc buoz beu naaiv yaac qiemx zuqc buonv-sin nyei qaqv nyei. Liuz aengx fiev nyei nzaangc yaac qiemx zuqc mbuo ganh nyei buonv-sin nyei qaqv nyei, gapv zunv daaih bun ninh, naaiv maaih jaax-zinh bun ninh. Se gorngv mbuo maiv bun ninh, liuz ninh duqv zipv zingh nyeic yiem ganh dauh daaih, hnangv naaic ninh nyei hnyouv zoux ndortv jienv mingh aqv. Gorngv taux bun zingh nyeic nyei jauv, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc bun mbuo hoqc taux zingh nyeic. Zingh nyeic nyei gorn-ndoqv dongh naaiv aqv. Zingh nyeic nyei yietc nyeic dongh naaiv aqv. Tin-Hungh hnamv gau mbuo baamh mienh. Tin-Hungh hnamv gau mbuo baamh mienh, bun zuiz lingc mbuo. Mbuo sienx dorngc zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix lungh ndiev nyei mienh maanh daaih. Liuz aeqv, mbuo juangc yietc nyungc waac gorngv hnangv. Naaiv se dongh wuov mv gaengh Duqv hoqc jiex wuov deix se benx daauh nzunc bun mbuo, dongh mbuo hoqc hiuv wuov deix se benx camv nzunc nyei bun mbuo. Mv baac zinh ndaangc mienh muoz-doic aac, mbuo mv maaih mbuo mienh waac, mv maaih Janx-Ba'mi waac, mv maaih Lorheic waac, mv maaih Janx-Lauv, mv maaih Ganh Fingx nyei waac, yietc nyungc waac hnangv. Wuov nyungc waac mbuo mv hiuv. Dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa wuov, Tin-Hungh bun naaic nyungc waac ninh mbuo, ninh mbuo gorngv naaic nyungc waac. Ninh mbuo naaiv doix mienh maaih fu'jueiv hiaangx jienv daaih, ziex cin hnyangx nyei. Liuz nqa'haav baamh mienh yietc zungv longc yietc nyungc waac. Liuz mbuo zoux ga'naaiv hngongx sic, mbuo gorngv nqaeqv muonz mangc lungh maeng, tin-dorngh naaic buatc mv go, mbuo ceix faanh caapv daaih faaux tin-dorngh aqv. Dongh yietc zungv juangc jienv ceix faanh caapv, faanh caapv faaux tin-dorngh. Tin-Hungh mangc baamh mienh nyei nqorngv-famv za'gengh hngongx haic. Se gorngv ninh mbuo juangc nyungc waac nor, ninh mbuo haih cuotv za'eix, haih bieqc hnyouv doic, zoux daaih ninh mbuo nyei maiv lamh longc nyei sic. Tin-Hungh cingx daaih bun faanh caapv mbaang. Faanh caapv mbaang liuz, liemh zeih norm ziangh hoc yiem wuov ziex cin ziex waanc nyei mienh, Tin-Hungh jiez gorn bun mbuo duqv siang-waac, maaih mienh waac, mba'miuh waac, ziex nyungc waac, ziex cin nyungc waac buangv lungh ndiev. Mbuo cingx daaih maaih mbuo mienh nyei waac yiem naaic daaih. Liuz Tin-Hungh buatc mbuo yiem gormx lungh ndiev, mbuo za'naaic bun zuiz longc mbuo, mbuo peux mi'aqv, mingh dorngc mi'aqv, mingh zaangc mienv, mingh zaangc ndo wuov fin-mienh, mingh zaangc ndo wuov ngongh, mingh zaangc maaz, mingh zaangc mba'hnoi, mingh zaangc hlaax, ziex nyungc nyei zoux daaih gengh benx ga'naaiv hngongx ngorc nyei sic. Tin-Hungh haiz korv-lienh haic yie nyei mienh. Ninh mbuo kungx bun maiv horpc nyei leiz gunv jienv ninh mbuo, bun hmuangx nyei qaqv gunv jienv ninh mbuo. Liuz Tin-Hungh gorngv, Yie oix zuqc heuc ninh mbuo nzuonx, yie oix zuqc njoux ninh mbuo, yie oix zuqc bun ninh mbuo caux yie aengx maaih zinh ndaangc jiez gorn wuov nyungc nyei jiu tong, wuov nyungc nyei hnamv, cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec baamh gen, bun cuotv ninh zingh nyeic, bun cuotv daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo baamh mienh nyei zuiz, bun mbuo maaih cien caux Tin-Hungh. Hnangv naaic, yietc nyeic caux zingh nyeic nyei jauv se mbuo buatc Tin-Hungh bun longx jiex jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo baamh mienh se ziangh maengc, yietc liuz duqv ziangh jienv nyei maengc. Mbuo yaac buatc taux Ging-Sou yiem 1 Yo^han 3 zaang 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz fai mbuo nyei cai-doix fai mbuo nyei hmuangv doic siev mbuo ganh nyei maengc. Zoux duqv nyei fai, mienh muoz-doic? Yie naaic joux waac ndo nyei bun meih mbuo hnamv, hnamv gaax joux waac. Se gorngv meih nyei cai-doix caqv-bouc buangh zuqc sic, meih qangx mbuo haih caqv-bouc nyei, fai baac baac buangh zuqc sic daaih, taux ninh mbuo dingc zuiz nyei ziangh hoc oix zuqc ndortv maengc aqv. Maaih deix mbuo caqv-bouc hnangv mbuo niouv cie mingh zong zuqc ganh dauh, ninh mbuo ndortv maengc camv dauh nyei, ninh mbuo dingc daaih gorngv, meih oix zuqc bieqc loh taux daic, meih oix zuqc wuonx taux daic, fai yie mbuo oix zuqc baqv ndie bun meih ndortv maengc aqv, weic meih buangh zuqc nyei sic. Maaih deix baac baac zoux, maaih deix caqv-bouc zoux. Naaic gaax mbuo ganh, se gorngv mbuo nyei cai-doix buangh zuqc mv norm qangx, ninh oix zuqc dingc zuiz taux daic fai oix zuqc daic siepv-siepv nyei aqv. Haaix dauh laengz gaamv duqv gorngv, yie laengz bieqc loh div yie nyei cai-doix, yie laengz daic div yie nyei cai-doix? Yiem naaiv nyei mienh haaix dauh laengz gaamv duqv mv dungx sung buoz? Naaiv mv zeiz sung buoz nyei qangx, mbuo naaic mbuo ganh hnangv, yie yaac mv heuc mbuo sung buoz, naaic yiem hnyouv gaax, zoux duqv nyei fai? Yie hnamv yie nyei cai-doix taux norm bouc, yie laengz daic div ninh, fai yie laengz bieqc loh div ninh yietc liuz, zoux duqv nyei fai? Benx ndo nyei waac bun mbuo. Benx ndo nyei waac bun mbuo. Mv zeiz hungh hec bun mbuo baamh mienh zoux. Mv zeiz hungh hec bun mbuo baamh mienh zoux. Mv baac se gorngv mbuo taux norm qangx, yie mv haih mingh div yie nyei cai-doix mv duqv. Yie mv haih mingh bieqc loh div yie nyei cai-doix mv duqv. Bun cing gorngv mbuo caa zuqc dongh yietc liuz jaaix jiex, maiv jaax-zinh jiex nyei hnamv bun mbuo nyei cai-doix, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, siev duqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv naaiv nyungc nyei hnamv, mbuo zungv haih laengz siev mbuo ganh nyei maengc, siev mbuo kouv nyei jauv bun mbuo cai-doix duqv. Taux gox daaih ni, taux gox daaih ni, mbuo corc zei ndau wuov nyei maaih noic longc mbuo nyei cai-doix taux guei seix nyei fai? A'hmuangx maaih deix heuc yie mbuo cuotv mingh naaic taux hnamv mbuo nyei cai-doix ndongc haaix camv. Maaih deix gorngv hnamv taux guei seix. Mbuo za'gengh hnangv nor fai? Hnamv taux guei seix fai? Benx waac naaic bun mbuo. Liuz da'feix nyungc waac hnamv, da'feix nyungc waac hnamv se benx fu-sux. Fu-sux. Fu-sux naaiv benx ndau wuov yietc nyungc dongh wuov mbuo hinc mbuo nyei korv-lienh, hinc mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei cai-doix. Da'feix nyungc waac hnamv se benx fu-sux. Maaih camv nyungc mbuo haih fu-sux mbuo nyei hmuangv doic, liuc leiz jaa-dingh, mbenc nyanc mbenc hopv, fioux nzengc, nzox lui-houx, dorh la'fapv guangc fai buotv ndau fai uix jai uix dungz fai dorh fai ndau wuov njaaux fu'jueiv. Haaix nyungc waaic fai qiemx zuqc zorc nyei jauv mbuo liuc leiz, fu-sux nyei jauv. Naaiv benx yietc nyungc waac hnamv bun taux mbuo nyei cai-doix. Yie mbuo dorng jaa daaih lauh haic aqv. Yie zuotc duqv yie nyei m'sieqv dorn nyei waac hnamv daaih mv gaengh ndongc haaix lauh. Yietc nyungc waac hnamv bun taux ninh. Se gorngv yie maaiz biangh maaiz ndau wuov zingh nyeic bun ninh, naaic longx nyei mv baac mv zeiz ninh nyei waac hnamv, doix mv zuqc ninh za'gengh oix wuov. Yie m'sieqv dorn nyei waac hnamv se naaiv da'feix yiemc naaiv. Mv zeiz yie oix ninh qiemx zuqc yie fu-sux ninh hnangv hungh maac, mv baac fu-sux yiem liuc leiz gong-bou. Ndorm muonz ninh qiemx zuqc yie nyei ziangh hoc, ninh oix yie mv dungx nzaeng nyei ziangh hoc, jiex daaih wuov yie gengh nzaeng nyei ziangh hoc camv. Yie benx yietc dauh hnamv doqc sou nyei mienh. Yie kungx doqc sou, doqc sou, doqc sou, doqc sou hnangv. Yie doqc sou nyei ziangh hoc, yie guon jienv yie nyei doqc sou nyei dorngx liuz, yie mv nangc bun qangx yie nyei hmuangv doic ndongc haaix. Maaih deix yie za'gengh mingh doqc sou camv haic, ziex ziepc hnyangx nyei. Hnangv naaic, ninh qiemx zuqc yie ziangh hoc, yie bun mv duqv ziangh hoc ninh. Ninh heuc yie tengx ninh ziangh hoc, yie gorngv, Meih heuc fu'jueiv maah, fu'jueiv kungx nyei niaa. Fai meih heuc haaix dauh haaix dauh maah. Yiem ninh hnyouv, yie hiuv duqv nyei lorqc, yie haih heuc fu'jueiv nyei lorqc, mv baac yie oix meih tengx yie. Yie oix meih maaih buonc tengx jienv yie liuc leiz norm gong fai liuc mbenc mv deix nyanc hopv, bun qangx mbuo i hmuangv aengx duqv juangc jienv gorngv waac. Yie kungx mbuox ninh heuc fu'jueiv, heuc fu'jueiv hnangv. Yie nzunc bun ninh daaih naaic hnyouv mun gau, hnyouv mun gau, yie qiemx zuqc meih, yie oix meih daaih taux yie maaih buonc juangc jienv gong. Yie daaih naaic mingh fongv bun ganh dauh fai yie mv duqv kungx, mbuo jienv gaengh mv duqv klo, mv daaih nyauv yie. Maaih ziex nzunc mbuo gengh haih hnangv nor fongv mbuo nyei cai-doix. Mbuo cai-doix daaih lorz mbuo, qiemx zuqc mbuo ziangh hoc, aengx mbuo daaih naaic fongv ninh mingh go, fongv ninh mingh go, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Fu-sux nyei jauv haih benx mbuo ndorm muonz hnangv mbuo yiem mv bung uix jai uix dungz naaic, mbuo mv zuqc gorngv, mbuo buatc nyei gong-bou mbuo ganh mingh zoux aqv. Mbuo buatc ndau wuov haaix nyungc waaic, ndau wuov nyei dorngx dauh waaic qiemx zuqc zorc, mbuo ganh mingh liuc leiz aqv. Zuqc duqv mbuo nyei cai-doix hiuv mbuo zungv liuc leiz ziangx mi'aqv nyungc. Naaic za'gengh bun ninh duqv zipv hnyouv qaqv, za'gengh bun ninh duqv zipv orn hnyouv yiem naaic. Maaih ziex dauh yie nyei doic, yie hiuv duqv gan longx haic nyei doic, benx gomv biauv zaangc, kungx mingh tengx mienh gomv biauv aqv. Ganh nyei biauv fuix mbiungc, fuix mbiungc nyei ziangh hoc mbiungc njiec biauv yaac mv liuc leiz mv gunv, aengx mingh tengx ganh dauh gomv ganh dauh nyei biauv, zorc ganh dauh nyei biauv. Naaiv nyungc naaiv mv maaih wuov fu-sux nyei maengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux gauh faix. Yiem yie mbuo nyei biauv zong gu'nyuoz, yie mbuo mv maaih haaix dauh zoux gauh hlo jiex fai gauh faix jiex. Yie yaac mv zeiz ceng yie ganh, yie yietc dauh maiv dunh yunh haic nyei mienh. Yie gengh yietc dauh mv dunh yunh haic. Mv baac yiem yie mbuo nyei biauv gu'nyuoz, yietc nyungc yie oix hinc bun yie nyei fu'jueiv buatc taux gorngv yiem mv norm biauv mv maaih haaix dauh zoux hlo jiex, mv maaih haaix dauh benx hungh diex. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Taiv deic nyei mienh muoz duqv mingh taux Meiv Guoqv duqv dingh yiem yie mbuo nyei biauv, duqv buatc taux Tin-Hungh bun yie mbuo nyei hitv kuotv dorngx. Yie mbuo maaih wuov biaa norm ห้องน้ำ. Yie mbuo maaih biei norm ห้องน้ำ gorngv dorngx mingh. Biei norm ห้องน้ำ naaic, dongh wuov mbuo heuc mbuo mingh jaiv buoz dorngx wuov. Biei norm ห้องน้ำ naaic benx yie nyei gong, benx yie fioux nzengc nyei gong. Taux ziangh hoc fioux, yie zorqv ziqc jaauv daaih dangv jienv naaiv mba'dauh. Maaih wuov buoz topv, topv jienv buoz. maaih jaa-sic longc ndie, longc haaix nyungc haaix nyungc nzaaux duqv ninh nzengc, nzaaux nzengc liuz mbuo hnangv haaix nor sortv ninh nqaai. Liuz aeqv, hnangv nor biouz ninh daaih gu'nyuoz horngh namv ndaang nyei. Deix naaic yie nyei gong, yie gueic njiec mingh, biouz njiec ndiev ndau, mingh nzaaux naaic, mbuo gorngv heuc nqaai-ongx nor maah oc, dongh wuov duqv jiex nyei, nzaaux nzengc, biouz nzengc. Naaiv benx yie nyei gong yiem yie mbuo biauv zong gu'nyuoz. Yietc nyungc yie oix hinc bun yie nyei fu'jueiv. Fu-sux maiv maaih yietc nyungc hnangv dongh wuov mbuo kungx benx m'sieqv dorn nyei gong, fai kungx benx m'jangc dorn nyei gong. M'jangc m'sieqv nyei gong mbuo haih juangc jienv zoux duqv nyei. Naaiv yie mv dunh yunh yietc deix lorqc, mv baac yietc nyungc yie zoux daaih oix fu-sux yie nyei hmuangv doic, weic fu-sux nyei maengc. Mbuo aengx buatc yiem Maako da'10 zaang 45 yiemc mbuox mbuo taux fu-sux nyei jauv. Yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie, yie daaih fu-sux mienh. Naaiv mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo. Ziouv Yesu ninh benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev mouz norm deic-bung maaih hungh gunv, maaih ninh mbuo zoux hlo haic nyei mienh gunv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo maaih ih zanc se benx yietc dauh ndau wuov nyei Obama. Yie mv nangc oix gorngv ninh nyei mbuox weic zuqc ninh zoux nyei jauv maaih camv nyungc nyei dongh doix-dekc Ging-Sou camv haic. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc dongh mbuo benx hungh diex, benx maaih lingc nyei. Dauh dauh hungh diex setv mueiz daaih oix zuqc gueic njiec yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Ziouv Yesu ninh benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Norm-norm deic-bung ninh zeix daaih, nyungc-nyungc benx ninh zeix daaih. Mv deix hungh diex ndongc naaiv nyei hlo, naaiv corc zeiz yiem Yesu nyei buoz-ndiev. Mv baac Yesu gorngv, Yie daaih mv zeiz heuc hungh diex fu-sux yie, mv zeiz heuc haaix dauh baaix yie. Mv baac yie daaih, yie gueic njiec fu-sux mienh. Yie gueic njiec baaix mienh. Yesu hinc fu-sux nyei maengc yiem ninh nyei sai-gorx, ninh nyei 12 dauh sai-gorx. Zinh ndaangc yiem loz-hnoi ninh mbuo daaih hnangv mbuo yiem lauh deic nor, maiv hei dapc. Mingh haaix daav qiex jorc, haaix zanc waaic mbuo ganh zorc. Mbuo mv dapc hei, ndau wuov nyei, longc zaux njang yangh ndie-mbung, mbuo caaiv nzengc yaac caaiv, hopv mbuo yaac caaiv. Setv mueiz daaih, ninh hinc suonc hnyouv suonc eix taaih ginx nyei maengc bun ninh nyei sai-gorx. Ninh hnangv nor zoux, ninh mingh zaah wuom daaih, heuc ninh sai-gorx mbuo zueiz jienv mbaih jienv. Ninh zaah wuom daaih, zorqv cin-jauv sai jienv naaiv jaaiv, gueic njiec sai-gorx nyei nza'hmien, tengx dauh dauh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Nzaaux se benx la'hlopv jiex yiem mbuo buonv-sin, weic zuqc mbuo mingh caaiv ziex nyungc la'hlopv nyei jauv. Zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, gueic njiec taux ndau, cing-mborqc gueic njiec taux ndau, tengx sai-gorx mbuo nzaaux la'hlopv jiex nyei dorngx. Tin-Hungh duqv hinc naaiv nyungc nyei maengc bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Giduc mienh, duqv zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo dauh dauh yaac oix zuqc maaih fu-sux nyei maengc. Hnangv haaix nor fu-sux? Da'yietv, mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Ndaangc, da'nyeic mbuo haih, ndaangc mbuo haih fu-sux ganh dauh. Mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo fu-sux mbuo nyei laangz zaangc mienh, mbuo fu-sux mbuo nyei jiu-baang mienh. Naaiv benx longx haic nyei kuv nyungc zeiv, dongh Tin-Hungh duqv hinc bun taux baamh mienh. Ging-Sou yaac hanc mbuo yiem da'yietv Bide da'4 zaang da'10 yiemc gorngv, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic mbuo oix zuqc longc tengx zuangx mienh, mv dungx gem jienv njapv jienv mbuo ganh longc. Weic naaiv mienh muoz-doic, yiem Meiv Guoqv nyei yie mbuo mienh muoz, yie mbuo jiu-baang doic, yie mbuo daaih caux jienv mbuo koi norm cai-doix wuic, maiv zeiz daaih hinc zingh nyeic, mv zeiz daaih hinc banh zeic, mv zeiz daaih hinc cong-mengh, mv zeiz daaih hinc zinh zoih nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv duqv ziux bieqc yie mbuo nyei maengc, wuov yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo ziangx yiem maiv jienv hnamv gau mienh muoz, oix zuqc za'gengh mingh maaic gong, maaih deix oix zuqc mingh maaic gong ziex hnoi nyei. O, mbuo nyei wuov, yie nyei dienx nzengc aqv, wuov, hnangv nor haih duqv. Maaih mienh muoz za'gengh njiec qaqv, maaih deix dorh jienv fu'jueiv mingh gaeqv biouv, maaih deix mingh tengx janx nzaaux lotv, maaih deix mingh zanv ganh nyei buonc, maaih deix mingh tov ndo wuov nyei ganh dauh maaih buonc fongc horc. Naaiv mienh muoz za'gengh ndo wuov maaih deix dorh ganh nyei ga'naaiv mingh. Maaih deix dorh ganh nyei ga'naaiv mingh, mingh maaic oc. Hnangv ndau wuov mbuo ganh nyei ga'naaiv longc wuov, maaih deix dorh mingh maaic, zornc mv deix zinh nyaanh. Yietc zungv naaiv mbuo zornc daaih nyei weic bun mbuo haih duqv bieqc wuic. Naaiv weic Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie mbuo nyei maengc, da'naaiv aapv yie mbuo fai mv zeiz aapv oc, fongv yie mbuo, cui yie mbuo, juangc jienv hinc Tin-Hungh nyei hnamv, juangc jienv hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih deix mienh naaic gaax yie mbuo zoux haaix nyungc mingh koi wuic yaac oix zuqc longc dorngx ndongc naaiv nyei jaaix, longc dorngx ndongc naaiv nyei longx. Yie mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, mv zeiz hinc banh zeic, mv zeiz dorh haaix nyungc daaih za'ndaeng bun doic, mv baac oix bun mienh maaih buonc seix deix Tin-Hungh nyei mueix, Tin-Hungh nyei hnamv nyei mueix. Maaih deix mbuo ziangh seix nyei, mv weic norm qangx mbuo ninh zungv haih duqv maaih dorngx qangx taux naaiv nyungc wuic. Nyungc wuic naaiv gengh benx ndau wuov jaaix nyei yaac mbuo pou-tong naaic mbuo mv haih la'guaih mingh tov yiem fai mingh gaav yiem fai mingh cingv bieqc mingh yiem. Naaiv aqv, Tin-Hungh nyei hnamv liouc njiec Meiv Guoqv nyei jiu-baang. Yie mbuo haiz yiem maiv jienv, oix zuqc dorh naaiv nyungc nyei hnamv daaih taan bun taux mbuo, juangc jienv seix deix. Mv maaih fai baav naaic, yie nyei mv jienv buoz maiv haih dongz, yie maiv haih dongz aqv. Yie nyei nzuih naaiv yie yaac maiv haih nyamv, maiv haih gorngv waac aqv. Mbuo nyei buonv-sin maaih jorm, maaih douz. Mbuo sin duqv gorngv benx mienh waac. Sin nitv sin se ninh haih benx camv nyungc nyei hnangv mbuo, mbuo ndo wuov qam doic, fai mbuo zong doic, fai mbuo nanv buoz, fai mbuo maan mba'dauh, fai mbuo piun naaiv sin nyei norm dorngx, fai ndo wuov nyei buonv-sin, buonv-sin gapv doic fai buonv-sin nitv doic. A'ndorm mbuo duqv haiz hoqc taux gorngv mbuo maaih m'jangc caux m'sieqv maaih oix doic nyei jauv. Yietc norm dorngx yie bun mbuo duqv hiuv. A'ndorm ndo wuov nyei domh laangz duqv gorngv muonc, mv baac yie oix zuiz jienv waac bun mbuo. Daauh nzunc duqv hluo sieqv nyei buoz. Zinh ndaangc mbuo maaih qangx hnangv nor nyei oc, maaih deix mbuo zungv buoz mingh nanv doic naaic, ndo wuov nyei buoz ziangx cuotv hanc nyei, bangc deix njuonv njuonv nyei. Ih zanc mbuo yaac zoux duqv nyei. Ih zanc mbuo yaac zungv buoz mingh mbuo nyei doic duqv nyei, mingh qam deix mbuo nyei jueiv yaac duqv nyei. Se gorngv za'gengh buatc mbuo fu'jueiv yiem jienv mbuo zoux mv duqv nor, yiem lengh deix zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mbuo hoqc zoux mbuo fu'jueiv buatc yaac longx nyei nyungc. Mbuo oix zuqc ndo wuov setv mbuo nyei ndau hoqc nyei jauv oc. Longx-longx samx mangc mbuo nyei cai-doic nyei waac hnamv. Mangc gaax ninh oix nyei, ninh nyei waac hnamv naaic dongh haaix nyungc. M'jangc mbuo gorngv daaih wuov deix biaa nyungc wuov, maaih nyungc baav za'gengh benx ninh nyei waac hnamv dongh ninh oix. Ninh haih benx dongh wuov ninh qiemx zuqc mbuo bun qangx ninh fai, haih benx mbuo caux ninh gorngv waac jiu tong fai, maaih ziex nyungc mbuo mv zuqc zoux, mv baac mbuo caux ninh gorngv waac bun qangx caux ninh jiu tong, hnangv naaic gorngv zuqc ninh nyei waac hnamv tengx duqv ninh camv. Jangx mbuo mangc wuov Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang da'faam mingh taux da'hmz yiemc mbuo gorngv, maiv dungx laanh zaangc laanh. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Dingh jienv norm dorngx ndaangc, maaih deix mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo nyei nqox zoux dorngc mbuo, liuz mbuo oix dingc ninh nyei zuiz. Hnangv ndorm nauz gorngv taux nor, mbuo oix dingc ninh nyei zuiz. Liuz mbuo hnangv nor zoux, mbuo hiuv duqv gorngv maaih yietc nyungc ninh zungv oix zuqc daaih lorz mbuo. Maaih yietc nyungc ninh zungv zuqc daaih lorz mbuo, ninh zungv qiemx zuqc mbuo. Liuz aeqv, mbuo za'naaic njapv mbuo nyei sin, njapv mbuo nyei sin weic dingc ninh nyei zuiz. Hnangv nor naaic ninh dorngc Ging-Sou mi'aqv. Fai nqox hiuv duqv auv qiemx zuqc yietc nyungc dongh wuov mbuo haih bun wuov, mbuo nyei sin, ninh daaih lorz mbuo, mbuo njapv mbuo nyei sin, naaiv yaac dorngc mbuo nyei nqox mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx laanh zaangc laanh. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin. Fih hnangv nyei ninh nyei nqox yaac mv maaih leiz gunv ninh nyei nqox ganh nyei sin. Domh nzoih, meih gunv yie, yie gunv meih. Fih hnangv nyei nqox yaac maiv dungx, nqox yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Maiv dungx laanh zaangc laanh, maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh diuc hnyouv, maiv juangc bueix i jiex hnoi weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Mbuo longx jiex yaac mbuo i hmuangv, waaic ciouv jiex yaac mbuo i hmuangv. Yiem lungh ndiev seix zaangc, nyungc-nyungc mbuo piatv nzengc mbuo mv maaih, mv baac duqv i hmuangv. Meih hnamv yie, yie hnamv meih. Meih korv-lienh yie, yie korv-lienh meih. Meih zoux longx bun yie, yie zoux longx bun meih. Mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv borngz duqv ziex nyungc sic, borngz duqv ziex nyungc la'nyauv nyei jauv. Yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz maiv horpc doic daaih. Yie ndouv meih mbuo maaih zinh nyaanh yaac longc duqv jorm. Yie ndouv meih mbuo maaih coux ndongc haaix, yie mau ndongc haaix, kuh bueix yaac ndouv meih mbuo haih bueix duqv njormh. Meih mbuo haih zouv nyanc kuv nyei mienh, ndongc wuov nyei kuv. Lai-hnaangx ndongc haaix yie maaih mueix, se gorngv mbuo i hmuangv maiv horpc doic daaih benx win benx wangv mingh, yie ndouv meih mbuo nyanc deix lai-hnaangx maaih mueix nyanc duqv njiec. Mbuo nyei biauv ndongc haaix longx, ceix daaih ndongc haaix nyei longx, wuov norm biauv gu'nyuoz maaih sic, maaih la'nyauv nyei jauv, maiv horpc nyei jauv. Wuov norm biauv daaih benx a'mangc, wuov norm biauv daaih benx waaic, weic zuqc cuotv nyei qiex, cuotv gaengh ka'ndau, cuotv gingx, cuotv haaix ndau naaic benx waaic nyei qiex, mienh nyei jauv yaac haiz mbuo ceu-ceuv nauc-nauc nyei, wuov nzaeng. Meih corc maaih